No, nangkejo joine lo la si ilitum ITI ria rong ni do ITI rong chedon la pen ITI rong mongve. Ilitum rong ni chelang pet pen si nong no dak ITI isi school pan si alang tum la WKSA pu women atum bang nong no nang kipi la si ilitum la so anong no nang kipi ke itum pinike lamboy kachivoy dun lo. La si ilitum pan la son nong no nang kipi ke ilitum ta charju no de ka hala ka chiplanga bang ko malone ka ala ITI ria pan ma durlang so ria pan kunon ha tarlang so ria pan kunon alang tum nong no ke jo ke la ke ilitum che don dun tung te la si ilitum ITI rong che don pen rong mong ve pen ta ilitum lam klar ka chi pidun lo la si nili lam the la am si tum ton pok lo cho